Nyan ingat, karena ka meurumpok lôn peugah laju, meunyoe teujadi perubahan hukum karena darurat, nyan dari makruh bisa jadi wajib. Tetapi kalon ukeue nyan, au li hajatin, rendah bacut nyan. Darurah hana, tapi hajah meminah kepada sunat. Ha, jadi, terjadi perubahan hukum kalon penyebab. Itamong dalam darurah nyan brat, trok keu wajib. Dari makruh, dari hareuem, bahkan jeuet keu wajib. Tapi meunyoe hanya karena hajah, kon darurah, sunat. Nyan payah tabri usul ilée. Nyang tingkat teuh kheun darurah, tingkat teuh kheun hajah. Jeuet lôn bi cuntoh bacut mantong, nyoe pih meunurot lôn ilée. Sampai maté, darurah. Surah-surah biasa aju bangkai bui. Nyang kon surah pusaka kan. Nan rimong, nan rimong gah, batan takrib kana. Hanya bangkai bui tanyoe lam laôt makanan hana. Menurut perasaan tanyoe, meunyoe hana peue tapasoe makanan bacut, maté. Nyan baru jeuet pajoh. Kon jeuet panggang, kon jeuet meuleuma. Darurah. Wajib pajoh. Meunyoe hana tapajoh, dosa. Meunyoe hajah, nyan saboh teuk contoh binasa anggota. Anggota geutanyoe bunoe maté kan? Hana bicara lé tentang anggota. Nyoe udeb cedera. Cedera nyan adakala lapée anggota, lumpuh. Lapée basa soe, Pidie, ya? Pidie nyang bangkrut deh. Nyang Pidie nyan mantong tau Aceh Utara. Hana that Pidie lom. Nyan kadang-kadang ditamong dalam darurah. Tapi han trok tingkat nyan. Paling-paling parot. Han lumpuh. Bunoe maté lumpuh. Nyan toto dua, darurah. Tapi han lumpuh anggota lagée sét parot keuji bak anggota zahir. Nyan hajah. Han trok tingkat wajib, karena kan gak udeb geutanyoe meuparot. Bahkan na ureuëng kheun keu parot nyan ceureumen jén. Makin rayeuk makin mangat ilhô droe jén tu. Nyan kira-kira untuk na mantong bék sampai kosong dan, nyang beutôi hom nyan.